Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Masa kampanye untuk ketiga pasangan calon presiden wan wakil presiden Republik Indonesia 2024 dalam beberapa hari lagi akan dimulai. Tim pemenangan dari tiga kandidat pun dibentuk mulai dari tingkat provinsi hingga daerah. Salah satunya tim kampanye daerah Koalisi Indonesia Maju, Prabowo Gibran Banjarmasin. Masa kampanye untuk ketiga pasangan calon presiden wan wakil presiden Republik Indonesia 2024 dalam beberapa hari lagi akan dimulai. Tim pemenangan dari tiga kandidat dari calon presiden wan wakil presiden Republik Indonesia pun dibentuk, mulai dari tingkat provinsi hingga daerah. Salah satunya tim kampanye daerah Koalisi Indonesia Maju Prabowo Gibran Banjarmasin. Pembentukan tim kampanye daerah Koalisi Indonesia Maju Prabowo Gibran Banjarmasin oleh sembilan pimpinan partai politik pengusung dilakukan di Restoran Lima Rasa, Jalan Ahmad Yani, Pal 3,5 Banjarmasin Timur, tengah hari Rabu 22 November 2023. Dalam pertemuan ini, Ketua DPC Partai Gerindra Banjarmasin Muhammad Yamin terpilih menjadi ketua tim pemenangan Prabowo Gibran. Ada pas dari kawan-kawan dan rekan-rekan sekalian atau dari ketua-ketua. Ketua Tim Kampanye Daerah Koalisi Indonesia Maju Prabowo Gibran Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, pembentukan tim kampanye ini dihadiri oleh sembilan partai politik pengusung dengan semangat nang penuh untuk memenangkan Capres-Cawapres nomor urut 2. Muhammad Yamin berharap kekuatan nang penuh dari partai koalisi ini untuk memaksimalkan wan saling berkonsolidasi untuk berbagi tugas turun ke tengah warga bergerak untuk memenangkan Prabowo Gibran. Banjarmasin, kita berharap teman-teman koalisi ini bisa memaksimalkan dan segera mungkin juga kita akan nanti melaksanakan lebih dekat lagi tahun 2025 bisa melakukan konsolidasi ya, dan juga mungkin nanti kita akan berbagi tugas untuk melaksanakan di lapangan di masyarakat nanti untuk bisa lebih mendekatkan baik dari kaum ibunya, kaum ibu semuanya itu kita akan menyampaikan apa yang menjadi visi dan misi oleh pasangan presiden dan wakil presiden, Mas Gibran. Nah, mudah-mudahan kita juga berharap sudah terbentuk dari provinsi ini nanti ada yang namanya kunjungan dari calon presiden kita ataupun wakil presiden kita ke Kota Banjarmasin atau kota tercinta kita ini. Muhammad Yamin pun menyatakan, partai koalisi nang memiliki massa wan konstituen nang cukup banyak, terutama dari fraksi-fraksi partai politik di DPRD Banjarmasin, dirangkul wan menjadi tim pemenangan di Banjarmasin, agar target perolehan suara sebanyak 80% bisa terpenuhi. Menurut Muhammad Yamin, terbentuknya tim kampanye daerah Koalisi Indonesia Maju Prabowo Gibran Banjarmasin kada hanya untuk kemenangan salah satu partai, tapi akan menjadi kemenangan bersama bagi partai koalisi. Dan saya tekankan bahwa TKD ini terbentuk juga tidak hanya untuk kemenangan salah satu partai ya, tapi partai koalisi ini yang akan menang dan akan menduduki di parlemen di DPRD Kota Banjarmasin, harapannya seperti itu. Jadi kemenangan ini koalisi sini ada jumlahnya mungkin partai koalisi kami ada sembilan ya. Nah, ini harapan kami ini adalah pemenang yang akan duduk di parlemen dan memenangkan Bapak Prabowo Gibran dan Bapak Prabowo dan Gibran itu. Sip. Pembina Tim Kampanye Daerah Koalisi Indonesia Maju Prabowo Gibran Banjarmasin Hari Wijaya berharap seberataan partai politik koalisi pengusung Prabowo Gibran harus saling bekerja sama wan solid supaya mendapatkan hasil suara nang maksimal dalam Pilpres 2024 mendatang. Calon Presiden Prabowo Gibran, kita sudah menyusun di struktur tim pemenangan TKD Capres Prabowo Gibran tersebut. Kita berharap untuk selalu kerja sama, harus solid, dan kita yakin kalau apabila kita bekerja sama dengan solid akan mendapatkan hasil yang maksimal.